Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy Adriancito Fons y hoy les traigo un video bastante especial porque es algo que yo hice hace poquito, entonces me sorprendió demasiado y quiero que todos ustedes se sorprendan mucho. Los ingredientes que tengo aquí son muy básicos y los tenemos aquí en la casa y uno lo tenemos afuera, que es la tierra. Buscamos tierra, un encendedor, aquí tengo 3, pero no sé cuál sirve, por eso tengo 3, y un poco de azúcar y una bolsita de bicarbonato. El más sorprendente es de que cuando yo quería hacer una fogata, yo tenía un perfume, bueno, estaba con una amiga, tenía su perfume, y se cayó por accidentalmente, y entonces no podía prender la fogata. Pero esa fogata nos duró mucho tiempo, ya no le tuvimos que adherir ni leña ni nada así, palos secos, no, nada. Esa fogata nos duró aproximadamente como 2 horas, entonces yo se los recomiendo que la hagan y está muy chingón. Entonces lo vamos a mezclar, un poquito de tierra aquí, vamos a quitarlo, para que ustedes puedan ver, vamos a hacer un círculo de tierra, ¿ok? En forma de cráter, así que quede como una montañita, ¿no? Posiblemente vamos a adherir azúcar y muchos colores, como 4 puñitos, y posiblemente vamos a adherir la bolsita del bicarbonato, perdón. Así todo. Esta la puedes encontrar en las tiendas de tu esquina, vale 2 pesos. Entonces yo tengo aquí una navaja, vamos a utilizar, ustedes no pueden tener una navaja o algo así, pero algo que sí tenga grande, y vamos a mezclar. Una vez que está un poquito mezclado, le vamos a dar otro poquito de azúcar y lo que les había dicho, el perfume. Entonces a mí ese día que estamos haciendo la fogata se me derramó muy poquito, entonces le vamos a echar 2 cucharaditas para que vean igual que con alcohol previo, pues si tiene perfume alcohol, pero pues muy poco. Entonces el perfume huele a yo me muero. Entonces con el encendedor vamos a prender toda la orillita. Y entonces así, ustedes las pueden batir la tierra y todo. Entonces, apaguen las luces por favor. Como esta fogata que no lleva ni leña, ni nada, ni alcohol, bueno, pero un poquitito, el perfume tiene un poquito de alcohol, pero me sorprende porque no se apaga. O sea, dura y dura, tú la puedes estar meneando y todo. Bueno, si lógicamente, pues si quieres que dure más la fogata, pues le vas a poner otro poquito de bicarbonato y azúcar, y así te puede durar más la fogatilla. Ustedes pueden estar notando, ya se apagó la fogata, pero igual la tierra sigue húmeda, entonces si le volvemos a prender, sigue ahí. Te diré cómo puede hacer eso de bicarbonato, chingada. Bueno amigos, ya se apagó la fogata, pero igual, si buscamos las partes más húmedas, como esta parte de que yo estoy tratando está un poquito más húmeda, ahí le vamos a dar y prende. ¡Fuego! Ya, hasta el fuego se te pasan las manos. Así es amigos, cómo pueden hacer su fogata casera sin necesidad de comprar leña o que busques leña, o sea, todo eso aquí lo tienes. Tierra, azúcar y el bicarbonato, y así nos despedimos. Chao.